Hjalli. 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 Hjalli, komdu. Halló. Fröken Eva. Ég er komin heim. Hæ, Jonni. Þetta er ég, Hjalli. Eins og þú veist er ég búin að vera í Englandi í nokkur ár. En nú er gamlega að fara í sumafrí. Kostar okkur nús. Hjalli. Hjalli er að koma. Ég get ekki beðið eftir að Hjalli komi. Ég er mættur. Hjalli, ég trúi þess ekki. Þú ætlar ekki að koma fyrir henni í næstu viku. Ég vildi bara koma þér óvart. Og það gerður þessu sannarlega. Þú ert sannu vinnur. Sömu leiðis. En hey, eftir hverju eru að bíða? Förum út að leika. Já, leika, leika. Já, leika. Leika. Förum í asna. Ok. Gott skot, vinnur. Takk. Nafnið á leiknum er andstæðan við persónuleika þinn. Ha ha ha.